Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн олох үһүгэр биэрии сахабыт илимэтигэр быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр. Сыл ахсын хаар айан Саха сирин кубога күрэхтэһии элбэх кыттааччыны уонна көрөөччүнү түмэр. Халыҥ хаары хайыта сүүрэр күрэс тэнийэн тэнийэн норуот биһирэбилин сэҥээриитин ылан сүүрбэттэн тахса сылы быһа ыытыллан кэллэ. Манна хорсун санаалаах суоппардар өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан тоҕуоруһаллар. Хаар айан өрөспүүбүлүкэҕэ биир биллэр уопсастыбаннай хамсааһыҥҥа тиийдэ диэтэххэ омун буолбат. Күн бүгүн уонтан тахса улууска номнуо бэйэтэ бэрэстэбиитэлистибэлээх күрэхтэһиилэр бастаан улуус таһымыгар ыытыллаллар, онно кыайбыттар өрөспүүбүлүкэ чемпионатыгар муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһа мусталлар. Быйылгы хаар айан 2026 күрэх Өлүөхүмэ сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Александр Громов сырдык кэриэһигэр анаан ыытыллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олох үһүгэр биэриибитин биһиги хаар айан 2026 күрэххэ аныыбыт уонна бу буолаары турар күрэх тула үгүһү кэпсэтиэхпит студияҕа. Билигин оттон ааспыт 2025 сылга Бүлүү сиригэр ыытыллыбыт хаар айан күрэстэн түгэннэри көрөн ааһыаҕыҥ диэн этэн туран холбуубут көрүөххэйиҥ. Хаар халыҥа сүрдээх, бастакыга дьураа хара таххан кэллэ диэн иһитиннэрии киирдэ. Дэрэ доҕоттоор, билигин биһиэхэ парааттааһын саҕаланна. Хаар халыҥа улахан оруолу онньуур буолла. Үлэлээн кэллилэр. Сарсыарда биһиги бары 9 чааска туохха тиийэбит? Стадион Эрчим диэн. Эрчим аха. Эрчим диэн. Нэрэ доҕоттор билигин Сэрэбэй саҕаланан эрэр чемпион Андрей Васильев, навигатор Ньурба экипаж. Ньурбаттан сылдьар экипаж маннайгынан тардан эрэр. Оһобой. Навигатор иккис нүөмэри тардан ылла. Былырыҥҥы чемпион Андрей Васильев Ньурбалыыттан. Иһирдьэ оҕус киирин. Үс. Аҕыс. Хасыҥҥы күҥҥэ бэлэмнэнии. Бүгүнтэн сүүмэр кытаанах сүүмэрдээһин аастылар. 15 бастыҥ көрбүрээтэр иһигэр киирбит массыыналарбыт биһинньибитигэр тураллар. Бүлүү Көндөрдүбүт диэммит сыаналаах, туһалаах сүбэлэр. Олус үөрэн турабыт. Легендалар бээлэринэн тиийэн кэлэннэр манна көрдөрөн ыйан көрдөн биэрдилэр. Оннук бэйэ-бэйэ көмөлөһөн, тутустаһан. Махтал. Оннотон билигин бэрэбиэркэ бардыбыт. Дэрэ билигин эрчим эти-хааны чэбдигирдэр кииҥҥэ суоппардар медосмотр ааһаллар, бырааска давлениеларын ыйын бэрэбиэркэлэнэллэр, онтон билигин киирэн көрүөхпүт. Дьэ уонна манна хас биирдии экипаж суоппара анал быраас бэрэбиэркэтин ааһаллар. Былырыыҥҥы чемпион Ньурба навигатор экипаж суоппара Андрей Васильев бэрэбиэркэни ааһан эрэр. Вячеслав Винокуров Гром экипаж Таатталуга. Михаил Тимофеев автомастер суоппара. Үһүс путевка хаһаайына. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги былырыын Бүлүүгэ ыытыллыбыт хаар айан түгэннэрин көрөн аастыбыт. Онтон бүгүн биһиги Хаар айан 2026 Өлүөхүмэ улууһугар ыытыллар. Ол тула студияҕа кэпсэтиэхпит, ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта. Онон биир-биир ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ уонна кэпсэтиигэ киириэҕиҥ. Иннокентий Федорович Барашков хаар айан күрэх ааптара, төрүттээччитэ, күрэхтэһии салайааччыта үтүө Андрей Анатольевич Варламов Норголд тэрилтэ Дьокуускай куоракка бэрэстэбиитэлистибэтин салайааччыта. Үтүгэн. Николай Николаевич Харбин Өлүөхүмэ улууһун аҕа баһылыга. Үтүгэн. Алексей Валерьевич Куприянов Өлүөхүмэ улууһун бэрэстэбиитэлэ Дьокуускайга. Вячеслав Прокопьевич Винокуров Саха Республикатын чемпионэ Таатта улууһуттан. Николай Александрович Шестаков Саха Республикатын чемпионэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Уонна Вера Германовна Феофанова автоледи этабын призера, блогер Чурапчы улууһуттан төрүттээх. Дьэ, Бу курдук бүгүн кэпсэтиэхпит, санаатабыт хаарайын 2026 быйыл Өлүөхүмэ улууһугар ыытыллыаҕа. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит доҕоттор, онон түлүпүөннэрбитин билэҕит, билбэт дьон сурунуҥ, этиилээх ыйытыылаах буоллаххытына Риа суруйа сылдьыаххытын сөп. Тюрденико тутаҕас 97 уонна 8 914 279 22 62 диэн түлүпүөннэргэ күндү көрөрсөрбүт көх диэн буолан бу хаар айан тула кэпсэтиигэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Дьэ, халыҥ хаары хайытан буолары туран өссө түргэнник бу хаарынан айанныыр туох уратылааҕый диэн биир ыйытыыны биэрэбин дьэ тустаах дьоҥҥо диэххэ. Хайдаҕый? Дьэ, былырыыҥҥы чемпион. Аха. Онтон Туох уратылааҕый диэххэ чэ. Халыҥ хаары хайыта анньан түргэнник айанныыр. Уратыта элбэх буллай. Аха. Олора хаар айаҥҥа кытта илик киһи сүүлүү билбэтэ буолуо. Онно күрэхтэһии бириэмэтигэр онно чувствуйданар. Күрэх бириэмэтигэр. Дьэрэ Таатта уһуттан кыттар. Туох диэххэй? Дьэ бастан туран передачный число хуоттаатаххына, онтойгу хэпкэ таптаххына биирдэ барар. Ардах тыллынара гаастаатынара барбат. Барытын хуоттаан, ускуораскын табаан, өлөөҕүн табаан. Эрдэттэн барытын хааркын барытын үөрэтэҕин була. Эрдэ кэлэн. Төһө халыҥын, түгэҕэ төһө кытаанаҕын, үөһэттэ төһө ымнаҕаһын. Тотнук оннук курдук. Ымпыга-чымпыга элбэх дии. Элбэх, исиэ кирдэх элбэх. Хаарга киирдин айаннаа киирэн бардым буолбатах. Аха. Үксүн мин бэйэм этэр буоллахпына туох буола болельщик иһин курдук буолан үрдүттэн көрөн уруулга олорбот буолан киһи туораттан көрөн хайдах уолаттар ыыталларын массыыналарын бэлэмнэммиттэрэ түмсүү кыайыы туһугар хайдах харахтар уоттаналларын иһин көрөргөр уонна бэйэм командар бэйэтэ туспа туох буолла дии үөрээһин көтөөһүн киһи хайдах улаханнык харылыгын да оччонон массыыналара түргэнник барар курдук аныгын Көмөлөһөн биэрэр курдук. Оннук аха. Евгений Федорович, дэтиитигэ хайдах хоруйдуҥ этэй? Оттон бу карайантан бу хүбэтин такаһыл буолла, хүбү сылым буолла, онтон оҕо улаатты диэхэ наада. Уже улахан компаниялар нургу курдук киирдэ. Онно мин санаабар бу харайан маннык уровеньга тахсыбыты все-таки мин бу Түгэнинэн туһатан Колми компания Николай Никитич Мельцепело махтанабын. Биһи почетный партнербут буолар. Бу маннык уровеньга тахсан бу дьон-сэргэ биһирээн уонна бу маннык уровеньга республика чемпионата буолбутар уонна биһи 19 сыллаахтан Саха Сиринээҕи автомобильнай федерация киирбиппит. Ол иннинэн бэйэбит туох общественная федерация буолан диэппит, онтон билигин федерация иһинэн киирэммит комитет, анал комитет буоламмыт, хаарайан комитета буоламмыт үлэлиибит. Оннуттан бу маннык дьон үрдэ элбэх киһини билиһиннэрдибит. Бу хуоппар уолаттары диэххэ наада. Урут билбэччэ ыланнара кыттыбыт уолаттар билигин онтон улахан суоппардар буоланнар бу хотугу завоһун батын эмиэ хааччыйаллар иннин буолаттарбыт бааллар. Оннуттан билигин оҕолоро кытталлар. Уонна бэлиэр диэ. Бэлиэр оҕолор кытталлар. Аны ити кэлэн кэпсэтэллэрэ сүрдээх киһи долгутуулаах. Уже саһаран эрэн диэки кини буолабын ээ диэки ээ да ол иһин хайдара туох баай маннык олох үрдэ түгэнник ааһар хаҥа поколениелар хаҥа уолаттар киирэн иһэллэр мин киһи көрдөххө хылаайы былырыын көрөҕүн штурманныһы диэбит уол эһи көбүтүн бэйэтэ масалаа кэлэр. Оннук курдук бали баран иһэр уонна эдэр ыччаттар, эдэр оҕолор ити аҕалар оҕолорун гаражка илдьэ дьаллара ити хаама үчүгэй диэхинибин. Уонна били техника астан аҕатын көрөн, оттон уже будущий спортсменнар буолла. Интерестері улаатар булабыт да. Вера эйгитийдихун барабын. Күннээҕи олоххо масныгытар уонна күрэхтэһиигэ кыттар биллэн турар уратылаах буоллахтара дии. Уратылаах. Буолара буолан ити көрбүрээтэр көрүҥҥэ ылан эттэххэ, уруула да кытаанах буолуон сөп да. Эбэтэр инжектор холуга. Антон УАЗик уопсайынан эттэххинэ бэйэтэ уже кытаанах массыына буоллаҕа дии, иномаркаларга тэҥнээтэххинэ, манна куорат иһигэр ыытарга оттон бары бравланан айанныыбыт, светофортан светофорга дии курдук Онтон күрэххэ уже атын күрэххэ кытаанах, массынан туруга, хайдаҕа массынан күүһэ, онно бэйэн эмиэ настроен бэйэн эмиэ хайдах кыттаргыттан уратытан. Хаһаҥыттан тус бэйэҥ бу хаарайын ылларан диэххэ Мин буллаҕына интэриэһим бастаан көрбүтүм диэн Төҥүлүгэ буолбут чемпионат 2019 сыллаахха этэ онно бастаан көрөммүн интэриэһиргээбитим онно автоледи диэн этап баарын онно дьэ олох. хараҕым умайбыта. Хайа кыргыттар эмиэ, кыргыттар эмиэ кыттыахтарын хэпэбиппыттайын диэммин. Дьэ, бэйэбэ сыл туруорунан, ити студенты сылдьар кэммэр этэ буоллаа диэм. Праваҕа үөрэнэммин, механиканы туттаран олох хайаан даҕаны хаарайга кыттабын диэммин праваламмытым. Онно бастакы массыынам буолар ити УАЗик, барс инжектор мотордаах. А так бэйэм кыттан хаалаабытым 2022 сылга кыттан хаалаабытым көрбүрээтэринэн. Эһэбит көрбүрээтэрин бэлэмнээммит икки сыл кыттыбыппыт. Онтон хүрбэт түөрт сылтан уже бэйэм инжекторбын бэлэмнээммин бу бачаанылы. Андрей Анатольевич, эһиги тэрилтэҕит бу харайаҥҥа биллэн туратын өйүүр буоллаа диэбит да. Биир эмиэ өйөөччү ол туһунан холобура. Тугу көмө буолаҕытый? Арай. Бастатан туран бу биһиги Өлүөхүмэ районугар үлэлиибит. Онон бу хаарайын биһиэхэттэн хорук кэлбитигэр оннуттан Николай Николаевич эмиэ көрдөһөн улуус дьаһалтатыттан хорук кэлбититтэн биһи үөрбүппүт. Тоҕо диэтэххэ бу хоппор идэтэ буллаҕа дии. Уонна бу биһиги компания эмиэ хоппордарга наадыйабыт. Ону таһынан былырыын Өлүөхүмэ техникумун кытта соглашение түһэрсэммит А3 категория улахан большегрузтарга хоппордары үөрэттибит. Олорбут билигин биһиэхэ үлэлии сылдьаллар. Онон үөрэ-көтө биһи компания Норголд генеральный спонсор буоламмыт быйыл кыттабыт диэхэ. Николай Николаевич, эһиэхэ Өлүөхүмэҕэ тыллаары турар. Ити ити туһунан. Биһиэхэ тубу быйыл быйылгы буолар күрэхтэһиибит биһи бу Өлүөхмүттэн төрүттээх биир анал байыаннай дьайыы геройун аатыгар анаан тэрийэн эрэбит. Александр Громов, позывной Гром диэн. Кинини биһи оройуоммутугар Алякайым бэйэтэ то киһи быһыытынан биллэр киһитэ. Саня Гром диэн дьоҥҥо биллэр. Уонна кэлэн кини бу анал байыаннай дьайыыга сылдьан бэйэтин бу дьоруойдуу быһыытын-майгытын көрдөрбүтэ, кини бу боевой подвигын үйэтитэргэ диэн анаан именно оннук сылтан суруктан кэлэн уонна мин махтаныам этэ бу федерация салайааччыларга Иннокентий Федоровичка кэлэн биһи этибитин ылынан кэлэн бу кини аатыгар анаан бу маны күрэхтэһиини тэрийэрбититтэн. Уонна бу генеральный спонсорбытыгар Норгул компанияҕа бу этилибитин курдук кинилэр кэлэн биһиги бу этиибитигэр ылынан кэлэн ити өйбүл буолла уонна ити пипи курдук биһиги уһуп Уйкордубут Николай Николаевич, ол халгы кэпсиэхпит. Биргол Күндү көрөөччүлэрбит быйылгы хаар айан 2026 Өлүөхүмэ сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Александр Громов сырдык кэриһигэр анаан ыытыллар. Биһиги ол тула кэпсэтэ олоробут, онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэххэ. Николай Николаевич, вот эти Александр Громов туһунан этэ кэпсии олорбутуҥ, ону иһитэрэн кэпсиириҥ буолар. Онтон Александр Громов хаар айан эмиэ биир көхтөөх кыттааччыта буолла. Абат да? Пожалуйста. Саня Гром кини бу күрэххэ Өлүөхмэ командата кыттарыгар бастакы кыттыылааҕа штурманынан киирбитэ. Манна буоллаҕына этиэм этэ бу кини бу баарын эппитим курдук эйэҕэс майгыта дьоҥҥо үтүө били сыһыана олус бары билэллэр этэ уонна биһиэхэ биллэр киһитэ буоллаҕа дии. Манна буолан иһин бир ырдатыахпын баарабын кини бу хайдах курдук быһыытын-майгытын кытаанах кэмҥэ көрдөрбүтүн бу кыргыһыы толоонугар кэлэн кини мобилизациянан барбыта. Мобилизациянан баран кэлэн авторитеттаах буолан мен бу курук улаттарбар инһиддербар ин кэлэн кинини курук дьоннор фроҥҥа кэпсииллэр этэ. Баруу убаастыыллар этэ. Манна буолан кини БЗ-га киирэннэр старший группанан киирэн айаннаан испиттэр үс массыына буолан биһи өстөөхтөрбүт билэллэр, көрүн уже билэллэр, старший группа ханан барарын, онно кэлэн дронунан кэлэн бастакы удар кини ылбыта. Ону атаҕар ранение ылан, улахан ранение ылан баран, ону тохтообокко ылан автоматынан ити газ педалигар өйүннэрэн баран массыынатын таһаарарга барбыта, ону быһаарыны ылыммыта. Итинник кымытыгар өстөөхтөр көрөн баран уже обычно кинилэр пассажирдары бултаһаллар. Бойуттары манна буоллаҕына бэриммэтин көрөн баран бэйэтин бултаһаннар эккирэтэн химмир ото хитиспиттэрэ ол гынан баран биһи уолбут таһааран ити группаны бары тыыннаах хаалбыттар ити ити кэмҥэ уолаттарын бартын быһаабыта. Билин буоллаҕына биһи ото именно оборонуту үлэ ыта сылдьыбыт ити кини боевой подвигын ытыктаан уонна кэлэн. герой аатын посмертно биэрэргэ. Манна буоллаана бу күрэх суолтата олус улахан. Бастатан туран хаар айан биһи бу Сахабыт сирин биир сүрүн көрүүнэ буолар буолла автоспорка. Оны сүрдээх зрелищнэй. Уонна бу уолбут биһи уолбут кэлэн манна бастакы кыттыылааҕа кэлэн эми көхтөөхтүк хөбүлээн бу спорду өйөөн онно кырдьыбытын ону кэриэстээммит. Бастан туран уонна бу этилибитин курдук блин хоппар идэтэ дигинен кадровый голуб буола турар. Элбэх тэрилтэлэргэ иһин бир хоппар дьон тиийбэт болор эмиэ туруктаах. Манна бу этилибитин курдук ол иһин бу күрүктэһиини били суолталаммыт кини бу ырдык аатыгар анаан бу хуоппар идэтин өрө тутарга диэн. Холобура бу боевой подвиги аҥардас ол автоматы үһүгэн баран булбакка бу били массыына ыытар бээтин идэтигэр бэриниилээхтик көрдөрүөххэ сөп диэн. Оннук санаалардаахпыт. Тэрийэр улус хайдах бэлэмниэхтээҕий, хайдах ыытыллар ыытыллар турарый? Бу биһи Николай Николаевичтыын бу күрэхтэһиини бу хайын көсүүппүт, хайын баһаарбыппыт, хайын көссөн кэпсэтэн ии тутуһан уже маннык бастакы доктор оҥорбуппут. Онтон бу хаҥа дьыл иннинэ федерацияттан ким Семен Мурович Оготоев бара сылдьыбыта, зампредседатель правительства. Атын боһодурутатын мен баран кэлбитим, оннуттан так оргкомитет тэриллэн бу Николай Николаевич алтатынан так хастаҕын оргкомитет биһиттэн туох буолуохтааҕын туох бэлэм буолуохтааҕын мин барытын суруйан ыыппытым. Бу балар оннуттан ол онон көрөннөр сүбааты бата бэлэмнэнэн онтон хас эмэ сүрдээх хотору-хотору урук мунньах буолар. Бу кыыстыылар анньанаммыт оттон бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар диэн. Онно били оттон элбэх киһи мустар былааннанар анньанан онтон бу кэлбит дьону аһатыы иһитии баннык чэйинэн оттон массыынан дьону көрсүү уонна бу быйылгы күрэххэ 65 экипаж заявкаланна. Бу Харайн историятыгар бастакы буолла. Былырыын Бүлүүгэ 60 этэ. 60 этэ, онтон өссө 5 массыынан бэйэтэ диэххэ. Онон онтон быйыл бу күрэхтэһиибит суолтата арыйатын буолан бу биһи атыыта сылдьыбыт спортсмеммыт билэр киһибит уолаттар бары билэр киһилэрэ. Күндээччи буолан ол кини бу аатынан буоларын иһин бу күрэхпитин быйыл отборочнай оҥордубут. Ким тиийбит кыттар диэн, барыга шанс биэрэбит диэн. Ол иһин оннук буолар, онон бу улуус дьаһалтатыгар бу тэрээһиҥҥэ уонна оргкомитеттары тэрийэн бу киһи күн аайы барбат сирэ. Анньанантан үксүн бу сибээһинэн үлэлээн, телефон нөҥүө кэпсэтэн, онтон биһи тэрийээччилэр эрдэ тиийэбит. Химбиэн антах тиийэммит хайаан онно бүгүн уже антах площадката анньылынна бүгүн. Дьон көрөөччүлэр стоянкалар уоннаттан центральный помост стоянката анньылынна. Инникитэ эрдэттэн бэлэмнэнэллэр бу улуус дьаһалтатыгар Николай Николаевичка сирэйдээмен олох оттон бахтыдым уонна үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн оттон былааннанабыт. Ханнык сиргэ буолар Николай Николаевич? Өлүхмэ эрэ киэҥ иир. Онно то биһиги ылдьыттарбыт кэлэн куруук бэлиэтээн ааһаллар, бile кэрэ айылҕалаах диэн. Олен быйылгы күрэхпитин биһи улахан муҥку диэн иһиргэ ыытан эрэбит. Онно буллаан киэҥ-куоҥ сиир, как раз уонна туохха эппиэттэһэр бу көрүөх буоларыгар. Бир халыҥ хаардаах буолуохтаах, тэпсилибэтэх буолуохтаах уонна тутиһин элбэх массыына киирэригэр заездтара хаста заезд буолар, олен олонно анаан били киэҥ кирбитин биир кэрэ кирбитин буламмыт олонно ыытаары билэмнэни ыытыа сылдьабыт. Билигин доҕоттор хаар айан биир опыттаах айанньыта Мамонт экипаж суоппара Ньургустан Борисов биһиги санаатын истиэҕиҥ диэн тураммыт көрдөрөбүт холбуоҕуҥ. Ветеран. Регистрация олор. Хантан кэллин, ханнык улуускунуй, туоххунуй, ханнык экипажкыный, көбүрээтэргин дуу, инжектэргин дуу ыйыталлар, араараллар. Онно барытын суруттараан, ааккын суолгун барытын как положено, суруттараан уонна дьэ туоха киирэн стоянка оҥороллор үчүгэй баайы. Тэрийээччилэр. Онно киирэн тураҕын, онтон дьэ ол бэримэ жеребьевка буолар. Дьэ ол жеребьевкабыт дьэ онно эмиэ быһаарыллар. Кими кытта киирсэргин онно баасаан. Аты ба күүстээх массыына булан халын сөп, түһэн халын сөп, баҕар дьэ оттуку массыына булан. Ата бары аны кыайабыччан кэлэллэр. Күүстээх массыына диэн холобура хорох буолуттар массыына үчүгэй бараллар. Хорох массыына, хуоппарыттан эмиэ зависимый. Тактикалаан бараллар. Олоро тактика диэн баар. Манна эмиэ төбө үлэтэ эмиэ баар. Тупо гаастаабаккын эрэ. Биһи бастаан мен тупа гаастыы саныыр этим. Манна өй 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 үлэтэ уонна икки штурманын уонна бэйэн олор тэҥҥэ синхронно барытын токуйдаан олоххутун наада. Биир биир киһи курдук. Оччоҕуна биирдэ эрэ киирсэр. Утарыта атын-атын оҥоро олордоххуна хатаан киирсибэккин диэбит. Хаарыаҥҥа. Уже туох буолан хаалбыт. Ону бу инникинтин барааскыкка улахан махталбыт тиэрдиэхпит Тоҕо кини оҥордо хаарайын диэн. Ол иһин инникинтин барааскыкка улахан махтал биһини бу барыбытын бииргэ түмтэ. Өрөспүүбүлүкэ хаха иһэрин туохтара барыта бары биир булааллахпыт. Кини оҥорбута буолла маннык күрэхтэһии оҥорбута буолла бэйэ-бэйэбитин билсибэт этибит. Ону тус-туһунан барабыт. Инжектор туһунан барар, көбүрээтэр туһунан барар. Ону дьэ онно араараллар. Ону миэстэлэрэ көбүрээтэргэ миэстэлээх, инжекторга миэстэлээх. Оны оннук киирсэбит холобура. Этаптарынан барар. Драк булдун, икки прямой болар, уонна круговой болар. Онно круговойга я холобура манна аны үчүгэй диэн бу быраас туох ба хасыһабыт массына массына таайсыы оҕото онно бэйэ-бэйэбитин эн кэлэҥҥин таарыйдым массына оҕо диэн диэн тыл суох та бастаан баар этэ оннук тыллар Хибили бу кэнники оннук тыл суох буолла таарыстын таарыстын оҕустун оҕустун бүттэ массынаан эн онно ол иһин массыынабытын бу күн аайы диэбиккэ дылы күрэхтэһиини бастаан оҥостор нэдиэлэ аайы оҥостор мин бу хаҕалаабытым хаҥа хаҕалаамма бу күннэргэ оҥостооччубут аны массыына кэнниттэн баран истэххэ барыта тибилиэн олорор ытыйа олорор ол хаа көстүбэт нулевая видимость туман курдук тумаҥҥа хайдах энныгын да ол курдук слепая ярость курдук энныгын ол туох да көстүбэт сорох момеҥҥа Оттон бастакы иккис үһүс истэххинэ көстөр. Оттон кэнники буоллун да көстүбэт. Туох да көстүбэт ол. Вообще массыына массыына кэннэ бу баар. Или массыына кэннин көрө олороҕун. Манна массыына кэннин эрэ көрө олороҕун. Онон эрэ айанныыр. Онно эмиэ дьэ штурманын онно дьэ налево бар, направо бар, эккирэ сит, ол кини барытын хаҥара олоруохтаах. Дьэ биир опыттаах суоппар анаатын иһиттибитиэхэ. Онто манна эмиэ баар бу кыттар уонна кыйбыт бэрэстэбиитэлэр бааллар. Вячеслав, отон бэлэмниини ото эрдэ таҕаллар буолла. Вот да, ото гаражка түүннэр күнүстэри. Биһи холуур Бугуром командата күһүн күһүн уже оҥостобут масынабытын. Основнойун оҥоробут. Уонна он уже турар. Уонна хаҥа дьыл Бүттэ даҕаны уже первого, второго уже уолатта бары гаражка мустабыт. Элбэхпит биһи хамаандабытыгар. Уонтан тахха киһи бар. Оттон кырдьаҕастыын дэйдиин бааллар. Онно дьэ онно кылгастык эттэххинэ хамаандабытыгар бырааспыт ийэ баар. Биһи нэһилиэкпит кыра. Даайаммата 200 бэйэнчэ киһилээх. Ол иһин түмсүүлээх оҕуспут. Оҥостуу буоллар онно бары кэлэллэр. Аны ол аны онно именно ол механик эрэ диэн массыына сыһыаннаах киһи диэн буолбатах. Кэпсээннээх киһи эмиэ баар. Маандабытыгар. Күллэрэр хайыыр киһи, наструйдуур киһи. Ону элбэх киһи сүбэтэ оҕолуна хаттаҕа дии. Кырдьаҕастыын дэддиин. Ыһылын ахсын биир массыынаны кыттаҕыт. Ити хайдаҕый? Биир массыынаннан. Мин ол 2000 хүббэ сыллаахха бастыгым киирсибитим. Көрбүрээтэр массыынаннан. Чолга оскуола хоппарабын. Онно ол коллегам хаар айанга киирсэн көрбөххүн диэн дэбби кучуйбута. Онно эчэ боруобалаан көрүөххэ диэммин онно киирбитим үөҥҥэ. Киирбитим хүббэ сыллаахха. Оннуттан хотторбутум. Оттон хааланнаа диэ. Тоҕо манныгый диэн. Онтон уже хүрбэ биир сыллаахха инжектор ылбытым. Онно хүрбэккэ сыллаахтан хүрбэккэ сыллаахтан хүрбэккэ сыллаахха уже киирсибиппит. Киирсибиппит. Хүрбэккэ сыллаахха республикаҕа мэлийбиппит. Республикаҕа киирбэтэхпит. Хүрбэккигэ ааспатахпыт. Онтон хүрбэ үскэ олох күүскэ оҥостон мотуор өттүнэн олох күүскэ оҥостубутум. Оҕуруттан иһин барытын хакаастаан биир сыл мотуор оҥорбуппут. Оҥорбуппут хамаандабытынан. Онтон уже хүббэ үс сыллаахха дьэ Ата эмиэ математика туга эмиэ баар иннэ. Холоор массыынан чэпчэкитэ, көлүөһэҕиттэн эмиэ көлүөһүн улахана, кырата, хаары хайытара, ону барытын уоттаан, онно ол үббэ үс сыллаахха бастыыбытын Чурапчыга кыттыыппыт республикаҕа. Онно киирэн драк күрэҕэр бастаан, бастаан хаалбыт. Дьонтон уже Алҕас бастаап курдук эттиҥ дии. Оттон оттон оннук бары күүстээхтэр була. Биир наһаҥа кыттааччылар була. Массыынабыт тоҕо бэккэ буолбута. Мин онно кыайан хотон дьэ уоттан да кынаттанан Билигин биһиги тохтуулга барабыт доҕоттор, огуй кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Бииргэ олуҥ арыйарыҥ суруйарыҥ. Быйылгы хаар айан 2026 Өлүөхүмэ улууһугар ыытыллар. Ол туһунан бүгүн эһиэхэ кэпсии сырдата олоробут доҕоттор. Бу түһүмэхтэн саҕалаан биһиги түлпүөннэр ылыахпытын сөп. Юрдан 2 тутаҕас тоҕуһун сэтинин нүөмэргэ эрийээриҥ. Оттон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар бу хаар айаҥҥа кыттыбыт, кыайбыт, хоппут дьон эмиэ кэлэн олороллор. Онон кинилэр санааларын биһиги истэ олоробут. Биллэн турартан бэлэмнэнии олус эрдэттэн саҕаланар. Омунан этэ хотту массыынаны ыһан баран саҥаттан уолаттар хомуйаллар, гаражка түмсэ түһэннэр. Онон салгыы баһаалыста Николай Шестаков Хаҥмэ Хаҥалас улууһун бэрэстэбиитэлэ Хамаҥдаҥ туһунан кэпсээ. Онуттан бэлэмнэнии быйыл хайдах барда, хайдах таһымнаах кыттаар сылдьаҕыт. Онуттан былырыын кыайбыккыт эмиэ Бүлүүгэ. Дьэ, кэпсииргит элбэх буолуо онон. Это биһи командабыт тэһин барбыт. Бара кэлэ көмөлөһөллөр товарыстар. Команда курдук 4-5 буола сылдьыбыт. Тон мин былырыын кыттарбар дебют этэ. Бастыгын кыттыбыт. Бастыгын. Иллэрээ сыл кыттыахтаатымна хатан кыллыбата. Ону быраатым бар. Быраатым бар. Кини кинини кытын диэммин кинини кытта кытыннарбытым. Онон төрөөбүт дойдубутугар бэйэбит сирбитин хомуйуох хатан киирбэтэ. Онтон эһиилги сылыгар дьэ хайдах даҕаны бэйэм киирэр эбиппин диэммин толкуйдаммытым. Сыал туруоруммутум диэххэ дуу. Ону иккиэн сүбэлэһэн бараммыт именно биир киһини дьарыктыахха диэммит түмүккэ кэлэммит бэйэм дьарыктаммытым. Штурман биир онно тэҥ курдук буолар. Оттон туох диэххэ Ону бастаан кыттамык тутатан кыайан бистиҥ. Ол биир улуус улууһуна улуустарынан сылдьан күрэхтэһэн хайаан Республиканы этэбин. Республика онно олох туох диэххэ черная лошадка курдук тиийбиппит. Ким да билбэт. Инне билбэт. Биһи массыынабытын холобура сразу хоботтаан бараммыт ол уже күн капиталкалаан бүтэрэн бараммыт ол уже күн хоботтаан бараммыт оннук айаннаабыт ол уже күн уулуссаҕа туруоран уот туруоран бараммыт. Кыттар массыынатаан ити улуус ыыталлар улууска айаннаан тиийэҕит. Биһи онно туох диэн ыаллаатыбыт. Кини апкапкатын бардын диэн. Аргаа Үксүн хайдах алар хүрдэн тиэллэр да битэр соһун хайдах Дьон хайдах жааппа да. Так үксүн бары бээлерин айаннаан тиийэллэр. Айаннаан тиийэллэр. Ким төһө кыахтаахтык. Кэнники иһин тиэйэн идер буолан эрэллэр. Оттон оччотугар быйыл чемпионатын көмүскүүрдүү турунар буллаххыт. Турунар. Уонна бу мэдээлгитин даҕаны киһи ылан көрдөҕүнэ олус үрдүк таһымнаах дии. Бытта. Бу тем Министерство спорта вот били бырын шиба бугуны доктор Хагастан медаль презентацияларына усан яхана да чүй онно көстүүтэ да чүй онтон киһи дьулуһар мэтээллэри дии ханаада. Онтон биһи спорт министерствотигэр онно управление массового спорта эмиэ там хүдээн биирин поддержка ылыллар инньэ онтон кинилэргэ эмиэ махтал буолуохтун диэн. Отон Вера, кыыс киһиэхэ диэххэ дии, инник айанныыр ыксаллаах түгэҥҥэ холобура баҕар буксуйар түгэҥҥэр, умуллар түгэҥҥэр иин холобура инник хайдаҕый? Онно иһин биир оттон эр дьону, дьону кытта тэҥҥэ эр киһи курдук хайыаххын наада. Реакциян түргэн буолуон наада, токуйдуоххун наада. Мин кыыспын, мин билбэппин, хатаабаппын диэн мурунна олорбоккун буоллаҕа дии. Масты булан это хаалбаккын дии. Ну, это хаалбаккын. Онно мен масынаан раздаткаан, коробкаан барытын хайыгын тутаҕын, көрөҕүн, моторгун истэҕин. Оттон иһин биир оннук эркии курдук түгэнник токуйдаан күүскэ. Хамаҥдан туһунан кэпсэ. Хамаандам мин буллаҕына. Так, икки туохха көрүҥҥэ, атын икки туохха кыттар буоллаам дии. Эр дьону кытта, онно кыргыттары кыргыттары кытта диэммин кыттабын. Онно кыргыттары кытта кыттарбар подругам баар, штурман Залялова Кристина, маннааҕы куораттан төрүттээх. Онтон уолаттар этаптарыгар кыттарбар бырааттаахпын, Петров Василий, Бүлүүттэн төрүттээх. Онно самый главный механиктардаахпын. Мустан оҥостор ирбит убайым бар Лукин Эдуард Кононович, онно кини соседа, товарыһа Васильев Евгений Сунтартан төрүттээх. Инни курдук биһиги автоклубтаахпыт. Онно бары олох Чурапчыттан эрэ төрүттээхпит диэн буолбатах. Маннык улууста бар маннык көмөлөһөммүт бу Пиапан экипажы оҥоробут. Быйыл оттон эмиэ бэлэмнэни үчүгүйдүк барда. Быйыл аха хаҥа дьыл кэнниттэн харазы масынабын ириэрэн киллэрэн уже оҥостон бэлэмнии сылдьабыт. Вот эти биир опыттаах убай этэрин көрөн аастыбыт диэбит да. Туох да көстүбэт диэт диэтой. Ити круговой этапка. Мин онно хайылыкпин, онно круговой этаптыгы киселикпин, олоссон Чурапчым командатыгар олосоммун оннук бассааччым, онно мен көрөйүн буллаа ди барытын. Тохто көстүбэт, барыта маннык туман, хаар. Онно штурман үлэтэ дьонно олохуннарык. Олох айта олорор. Бу кэллэ, ол кэллэ, манан бар, инэн бар, ити масына тутус иин диэн курдук. Онно онну гынаннар эриэн буруйан тахан оннук бастааччылар. Вот эти кыйыга штурман олус улахан туохтаах буоллабыт да. Үлэлээх, да? Ага. Ити туһунан кэпсээтэххэ штурман эбээнэһин туһунан. Штурман ол штурман үлэтэ диэн этигылы ыарахан оҕус була эми. Холобур ити кини очкотун ааҕар холобур эн иннигэ ото ким кимнээхтэн хотторон иһигин барытын кини билэр. Бу өттүгэр ханнык массыына турарын кини билэр, холобур. Ону барытын хуоттуур старт буолла. Холо кэннигэр ити хааларын курдук барыта хаар булаала булай. Тохто көстүбэт ону хим барытын көрө олорор. Бу өттүтүн иһиттэрэ ол өттүгэр холор хараазы таһарар. Ол массыынаны эккирэтэ хатыгын була. Оннук туох диэххэ Штурман үлэтэ диэн эмиэ ыарахан оҕус. Туох баар сдаакатын барытын тутаан, барытын онно бар, онно бар диэн. Онон хороҕор көрбөххүн була, туох да көстүбэт. Штурман барытын кини быһаарар. Кини эппитинэн бараатта. Жеребьевкаларга кыттар, холобура, оны баран суоппар айаҕа кукаты уоскуйар буолла, ол бириэмэ баран кини жеребьевка тардар. Холобура, Оттон уонна биһи бу штурманныга лучший штурман чемпионат республики диэн мин номинация берем. Ол эмиэ киниэхэ буттан киһиэхэ үчүгэй буолар дии. Штурманнар кытары болҕомтото хаалбаттар да. Өп күрэхтэһии билигин юридическай статустаах, регистрациялаах хас да улууска күрэхтэһиини ыытар, тэрийэр көҕүлүүр дьонноох бэрэстэбиитэлистибэлэрдээх, эргиэннээҕи улахан уопсастыбалар буолаллар. Онон Саха сирин массыына спорда, мотоцикл спорда федерация салайааччытын солбуйааччыта Семен Морович Оготоев билигин кэпсиирин көрөн ааһыаххайыҥ доҕоттор. Бу күрэхтэһэр уолаттар бары ким эрэ механик, дальнобойщик, таксист, фермер игин ылгыһыт игин буолбаттар. Кинилэр биһиэхэ спортсмен быһыытынан регистрацияланаллар. Биһи кинилэргэ Холобура, бу кыһыҥҥы чемпионаттарга хаар айаҥҥа чемпионнаах дьоннорго спортивнай российскай квалификацияны биэрэбит. Бастакы 200 разрядтары. Эти Министерство спорта нөҥүө барыта барар. Вот онон оттон биһиэхэ холобура дэриэбинэлэргэ спортсмен уолаттар бааллар. Республика хастыта да бастаабыт уолаттар ол первый разряд ылаллар официальный. Оннотон бу спорт көрүҥэ диэн туох массыына техника спордун көрүҥэ диэн бу хака эригэр хаар туох бастакынан киирбитин онно бу уникальный национальный көрүҥ курдук билин көстөр бу Россия үрдүнэн ити хапсаҕай мас тардыһыытын курдук уникальный диэн атын регионнарга маннык күрэхтэһии суох Ону биһи бу федерация буолан тураммыт, официальная федерация буолан тураммыт культивируйдубут, поддержкалыыбыт, онно хайыннарабыт. Вот. Тон уонна тон туох диэн. Биһиэхэ быйылгыттан хаҕалаан кыргыттар тэҥҥэ күрэхтэһэр буолуохтара, кыргыттар экипажтара. Ол иннинэ холобура «Леди за рулем» диэн туспа этап бар этэ. Вот, ону отон аан дойду үрдүнэн бу автомотоспортка дьахтар уонна эр киһи диэн гендернай араарыы суох. Бары бииргэ күрэхтэһэллэр. Ти Париж-Дакар буоллун, Шелковый путь буоллун, барытыгар дьахталлар эр дьоннор бииргэ күрэхтэһэллэр. Вот. Онон биһи бу Российская Федерация эмиэ ону ылынар, уонна бу биһиги Саха сиринээҕи федерациябыт эмиэ ону ылынаммыт бу быйылгыттан биһи былырыын опробирование ыыппыппыт. Кыргыттар бэйэлэрэ кыттыбыттара, тэбис тэҥҥэ уонна сөбүлээбиттэрэ. Оттон бу быйылгаттан ыла итини биһи официально киллэриэхпит. Вот. Онуттан быйыл уратыта диэн туох Биһи сыл аайы организатордар улуустары кытта кэпсэтэн географияны кэҥэтэ сатыыбыт, массовайы кэҥэтэ сатыыбыт. Былырыын холобура Бүлүүгэ буолбута, ол иннинэ Чурапчыга буолбута, ол иннинэ Хаҥаласка буолбута, бу Дьокуускай таһыгар буолбута, Тулагыга. Вот. Мэҥэ Хаҥаласка буолбута, Төҥүлүгэ. Быйыл була Өлүөхүмэҕэ буолар. 600 таха километр мантан 700 Ону ти Сунтаар уонна ти Үөһээ Бүлүү Ньурба улуустара Хунтаар Кэмпэндээйи суолунан быһа тиийиэхтээхтэр. Вот. Манан эргийбэккэ эрэ биһи бу куораттан барааччылар бу Өлүөнэ өрүс устун кыһыҥҥы зимний суолунан тиийиэхтээхпит. Дьэ ити курдук Семен Оготоев санаатын иһиттибит. Вот ити разрядтаах буолаллар диэн бат да. Хас биирдиинник. Да, ити бу основной этаптарга бастакы миэстэни ылбыттарга биһи хаҥа кыттааччы буоллун, ой, били уруккуттан баар да буолла иһин биир үһүс эрэ разрядтан саҕалыыбыт. Уонна холоро биһи онто бу биһи испитигэр Бу былырыын аан бастакы первый разряд ылбыт бу Петр Васильев бар Тааттататтан форвард команда кини экипаһа бу Бихар институту бу бастакы первый разрядтаах буолар. Онно киниттэн республика икки төгүллээх чемпиона. Онно болаттан тан кини лиги эми бир биһи легенда бу буолар ди. Оннаттан биһи биир бу бу уолаттар бу гат вахтен кайыбыт. Ити кэтэн олороллор диэбит да. Уонна буоллаҕына кинилэр харайан маастара диэн холура знактаахпыт бу федерация иһинэн. Онон холура үс үс этапка основной этаптарга хылыттан тутулуга суох бастаатахына харайан маастара диэн знак бар. Билигин биһиги тохтобулга бардыбыт доҕоттор. Огуй кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Бииргэ олуҥ ыраатаман тэйимэн. Күндү көрөөччүлэрбит, хаар айан туһунан бүгүн кэпсии сырдата олоробут. Билигин буоллар салгыы өссө биир кыттааччы санаатын эһиэхэ биэриэхпит. Ол курдук Үөдэй экипаж суоппара Дмитрий Владимиров санаатын истиэҕиҥ, көрөн ааһыаҕыҥ диэн туран холбуубут. Быйыл буоллаҕына сайынын Бадаран шоу диэн буолбут эти Тааттаҕа. Аха. Ол онно баран бастакыбын кыттан көрбүтүм Бадараҥҥа. Хайдах ара үчүгэй баа курдук этэ Бадараҥҥа сылдьар иһин интэриэһинэй. Онтон массынан хайдах барарын бэйэм билэҕим була. Это миэстэлэспэтэхпит, конечно. Но ол кэнниттэн Татарин трофи диэн буолбута манна куоракка. Онно кэлэммит Онтон хас буоллу үһүс миэстэ буолбут общем. Онтон олорон эрэммит токуйдааммыт Якут диэн ити экипаж бар дии туохха ити багинан сылдьар уолаттар Ганачевский ол кини буоллаҕына тон эттэхтэрэ дии туохха барыахха диэн Уссурийскайга кытта РФСИга барыахха диэн Олар уолаттар масына булбуттар этэ мантан ытар. Онно УАЗикпытын тиэйэн бараммыт Дашаны ытаачып. Онно тиийэммит. Та регламеннар олох күүстээх эбит. Биһинин курдук буолбатах. Холобур безопасность өттүгэр требованиетан эрэ улахан. Биһиэхэ холобур биир даҕаны массыына ол требования манна эппиэттэспэт. Бу маннык даже көрөн турдаххына холобур манна аккумуляторын ииллэн туруохтаах, ханан да арыы тэстиэ оһохтоох, туох баар пробатын барыта маннык иин хытыы оһохтоох, каркас, ремень, сидиэнньэ, стандартный холобур сидиэнньэни киллэрбэттэр, каркаһын сертификаттаах буолуохтаах. Холобур, туох баар огнетушитель икки киһи илиитинэн тиийиэхтээх. аварийнай умулларар баар буолуохтаах таһыттан иһиттэн. Тон онна холобур бензинин игин радиаторын кэннигэр турар буоллаҕына холобур маннык кэннигэр стенка баар буолуохтаах. Оппарга туох да кэлэн түспэтин гына. Онтуган 2 миллиметрдаах алюминий буоллаҕына диэн 1 миллиметрдаах тимир Онна пластик буоллаҕына 4 миллиметр. Аха, өччө безопасный. То биһи көрөхтөөх дьаммыт онно төкүнүйбүппүт Уссурийскайга. Атын онно манна туохпут видеоларбыт кэлбиттэрэ буолуо. Онно төкүнүйэрбит каркас олох туһалаах устуука эбит. Мин санаабар олох любой күрэхтэһиигэ каркас оһох киирэр олох апааһына диэн. Онон ким эрэ олох манна Дьокуускайга плотно тугунан дьарыктаныан наада, каркаһынан, оҥоруунан сертификаттаах индиэби курдук. Мин бэйэм олох олохпор олох көмөлөстөөдү. Каркаах уоҕум эбитэ буоллаҕына эчэйиэхпит этэ. А так онно биһи каркастаах буоламмыт тура түспүппүт, маснабыт умуллубата даҕаны, дача бардым. Каркас Сидиэнньэ уонна маннык ремень обязательно диэхнэ автоспортка. Мантан кэлэр онно үһээттэн маннык тутан. Өччө маннык төкүнүөн таҥнарыйан сыттаххына олороҕун онно зэһкириэһилэ түспэккин. Уонна ол өссө ол үрдүнэн сидиэнньэ креплениетин эмиэ андыр көрөллөр. Сидиэнньэ креплениета олох маннык специальный болтигынан, тугунан барыта олох маннык тутуллаах дьэ буолуохтаах. Тон международный күрэхтэһии буолар дьиҥинэтэ, мировой күрэхтэһии. Онно Россия отборочная именно ол Уссурийскайга буолар. Онно тиэҥҥин отборга ким кыайбыт бастакы үс миэстэ отборданан российскай командаҕа киирэн Малайзия күрэхтэһэ баран. Онно биһи боролоонон көрдүбүт. То быйыл массына уже массына оҥостуохпут. Эһилгэттэн уже онно плотно киириэхпит. Дьэ, ити курдук ЮД экипаж айанньыта Дмитрий Владимиров санаатын истэн аастыбыт. Олус отун баай опытын кэпсээтэ. Ити курдук оттон Приморскай крайга тиийэн эмиэ кини кыттан турардаах. Хөп, дьэ, быйылгы Өлүөхмэҕэ ыытыллар хаар айыммытыгар төҥнүөххэ Андрей Анатольевич, отон туох диэн бу эһиги отон билет Өлүөхмэ улууһугар үлүйүт хамныыгыт, оннотон хас биирдии тыллар тэрээһиннэр отон өйүүбүт диэн эттигит батта. Оту бу хаар айаҥҥа быйыл хайдах быһыылаах кыттыһан эрэҕэттиэххэ, оннотон хим бирис анал биристэр эме турар буллахыт. Биһи этеппитим курдук району кытта соглашениелаахпыт, онон культурнай, спортивнай, социальный проекттарга барытыгар көмөлөһөбүт. Ону бу хаар айаҥҥаттан бастаабыт бастакы миэстэлэргэ сертификат туттарабыт. Оттон күлүү сиин буотах, суммалаах. Оннуттан биир интэриэһинэй диэн, онно үчүгэй диэн, бу күннэргэ кулун тутар 14-15 күннэргэр биһи Өлүөхүмэ көҥүл тустууга эдэр ыччаттарга эмиэ республиканскай турнир ыытабыт. На призы Норголд. Онно Николай Николаевичка мелха махталбытын тириэрдиэтибит. Бу улахан тэрээһиҥҥэ олус күүскэ көмө буолар. Уонна уже үһүс сылбытын ыытабыт. Онно эмиэттэн бу күннэргэ Өлүөхүмэ оройуонугар, Өлүөхүмэ куоратыгар, Өлүөхүмэ иһигэр оттон улахан күрэхтэһиилэр, бырааһынньык бөҕөтө буолуохтаах, түмсүүлэр буолаллар. Ыдьыт бөҕөтө. Тобу түрүн курдук баарын эмиэ туһаайан эппитим курдук бу күрэхтэр улахан тэрээһиннэр буолан ааһаллар республика таһымнаах. Биһи бу маннык, конечно, бу билиҥҥи кэми эмиэ өйдүөххэ наада. Чэпчэки да суох кэмнэр кэллилэр. Ол гынан баран һин бир олох инники баран иһэр. Биһи һин бир бу түмсүү курдук сомоҕолоһуу хайысхалары хайыннаран иһиэхтээхпит. Дьоммутун түмэн иннин диэки баран иһэргэ бу күрэхтэр буолаллар биһиэхэ суолталарын баарын таарыйан кэпсээн ырдатан аастыбыт. Ол оннук улаттарбытын өйөөн, эти спорду сайыннаран тохтоппокко Онтули эппитин курдук бу оҕо спордун эмиэ тыынын быспакка бир халгыы бара туруохтаах, оҕолорбут хайдыахтаахтар. Уонна бу чемпионнарбыт кэпсээтилэр хайдах курдук бэриниилээх, хайдах курдук өлбөх хамнаныылаах, бэлэм токкуйдааһын эти барта хас биирдии бу харайан диэн биһиэхэ бу саха сиригэр биһи бу көрмүк буоллаҕа дии. Ол онно кэлэн уопутаран билиибитин улаатыннаран уонна бу үүнэр көлүөнэни эмиэ онно угуйан бу эппитим курдук бу суоппар идэтин суолталаан өрө көтөҕөн оннук хайдыахпытын наада. Особо бу билиҥҥи кэмҥэ. Мир сахабыт сирин сайыннарарбытыгар, дойдубутун сайыннарарга ити идэ олус наадалаах. Хаар айаҥҥа Өлүөхүмэлэр хайдах кыттаары сылдьаллар? Хас команда Алексей Валерьевич? То бииринэн этэр буоллахпынан хаар айаҥҥа Өлүөхүмэ командата 2016 сылга Росомаха диэн автоклуб тэриммитэ. Тымыров Александр Александрович диэн. Онно Громов ити эмиэ Александр штурманын иккиэн үлэлээн массыына оҥостон бастакы хаар айаҥҥа кэлэн 17-ка кыттыбыппылах. Онно бары массыыналартаах эттэхинэн Бобик массыынанан микроавтобуһунан кэлэн кыттыбыттара. Онон киирэн туохтаан Суотан тураллар. Суотан дьан дьарыктан ол кэлэлэригэр мен манна туох мандатный комиссия Якутскайга бар болан кинилэр представителлэрэ буолан манна кэлэн мандатный комиссия мунньахтаан туохтаан хайдах барарын эгин эмэ иһиттэн эмэ билэбин. Онно этэргэ курдук уонна кыратык онно мис туохтарга судья эн курдук финишнай туохтарга эмиэ киһилэр игин наадалар онтуктарга кыттан игин эмиэ үлэлээн турабын. Уонна этэргэ курдук ол биир тугу этэр буоллахпынан ити штурман иһин тугунан эппит буоллахпына Сашабытыгар Гром Саша элэр буоллахпынан эстафета курдук баар этэ биир этапка били эстафетнай палочканы биэрэн онно финишка 590 метрэ тиийбэххэ массыынабыт Өлүөхүмэ командата анаабыт. Ону туох гыныаххыный иккис экипаж барарыгар Гром Сашка маһын ылан баран сатыы үүрбүтэ. 300 метрэни сүүрэн тиийэн экипажыгар биэрэн оччону бу команда дальше кыттыбыта. Мин ити этэргэ курдук мас тиийиэхтээх буол. Хайдах тиийэрэ илин ол бэйэтэ Саша массыынатан дыр түһэн хаһан хаһан үлэлиир гына Саша ту бириэмэтэ туппакалан маһын туппутун сүүрэн тиийэн ол онно эмиэ кыттан туохха кыттан турабыт. Аты бэйтэр буоллаххына то буолаттар бэлэмнэн тураллар. Аты бииринэн этэргэ курдук оройуоннарынан кэлэргэ затратнай. Итинники Тымыров Александр бэйэтэ бизнестаайын буолан бэйэтэ хаччууган ыарахан буолла диэн бэйэтин икпаанан Сашатын иҥин дьан биир мастанан кытталлар буолла диэн. Онтон манна Якутскайга биир уолаттар бардылар эмиэ. Олор эмиэ икки массыынанан кыттар. Быйыл уолаттар туруорунан Өлүөхүмэҕэ то оройуоҥҥа расход иһин суох буолан иһин алта команданан курдук туруоруох курдукпут. Уолаттар кыттыахтара. Эмиэ этэбитэр то онно то бу эппиттэрин курдук биһиги барыларын күүтэбит. Барда ыалдьыттар кэлэллэригэр то көрүөхтэр буолла таксистарбыт иһин хайдах дьылар 600 километрынан косогорунан суолунан айаннаан көрүөхтэрэ. Илин туох Иннокентий Федорович, оттон туох күрэхтэһии туһунан хиһили кэпсээтэххэ, хайдах категориялаах ааһарый, хайдах удьуалыылларый, төһө волонтер үлэлиирий, хаска аҕалынар, хаска түмүктэнэрий? Биһиэн ити 12 күн буолабыт. Ол иһин былаана бастакы күн 11 аҥа гылы регистрациялар ити нүөмэрдэрэ кэлииллээһин былаах илиниин бата бүтүөхтээх уонна техническэй инспекция, медицинскэй осмотр. Ол кэнтэн дьэ парадтааммыт ол муку паркыта тиийиэхтээхпит. Ити уонча километр парадтаан тиэмаммыт киирэммит уже көрөөччүлэр иннинэн парад саҕаланан представление оҥорон оттон хибили уопутугар алгыспытын тиэрдэн ыҥырылаах дьыттабытыгар тыл биэрэн оннук аһыллыахтаахпыт оннуттан биир чаастан күрэхтии старты биэриэхтээхпит бастакы этабы оннуттан бу көрөөччүлэрбитигэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ тыһылын аайы бу интерес тардабыт быйылгы көрөөччүлэрбитигэр биһи Быйыл булан арыйа атын буолуоҕа. Били обычный бу ники туохтагаты киһи көрөр уонна оҥороору гынар. Онно быйылгы туохпун уларыттыбыт ити заявканы эрдэ ыллыбыт. Значит биһиэхэ билигин ханнык команда ханнык нүөмэринэн бортовой нүөмэринэн кыттар барыта баар. Билиҥҥи көрөөччүлэрбит биһи маннык программа флайер түҥэтиэхпит. Онтуга кыра хачылаах буолуоҕа. Ол оннугар ол флайерын били көрөн тураннар массыына былааҕынан ханнык массыыналар бастаабыттарын көрөөччү бэйэтэ билэр буолуоҕа. Ас сүдүтүн. Ас сүдү. Бу ханнык нүөмэрин көрдө, араас ээ бу балар киирдэ, балар бастаатылар диэн ыалдьарыгар үчүгэй буолуоҕа уонна кинилэргэ ол флайер нүөмэрдэринэн биһи тубу бэслиэнэй iPhone уҥуһантис моделин туруорабыт, онно ол программа бэйэтин бэйэтэ ол iPhone таҕайыахтаах диэн интерес тардабыт, оннуттан биһи түөрт этапка кыттабыт, трак рейсин уонна икки прямой буолар уонна биир круг диэн буолар. Онон бу кыайыылаахтар бу биһи Бу Ил Дархан бу чорооммут турар. Биирдэ Ил Дархан Айсен бэйэтин бу именной чорооннор буолаллар. Онон мин санаабаттан бу маннык чороон атаҕайах киһиэхэ баар. Именно чемпионерга баар уонна маннык кубоктар бааллар. Онон биһи туох диэхэ бу күрэхтэһииттэн этэҥҥэ аһары баарыбыт уонна бу судейскай коллегия буоллаҕына улуустартан представителлэр хайыыллар үлэлэһэллэр уонна бу биһиги Өлүөхүмэ улууһугар тириэбитигэр бу Өлүөхүмэ улууһугар буоларыгар бу Александр Тымыров үлэтэ туга кэпсэтиитэ олох киһини маны хылы аалар киһи ити мин түгэн туан Александрга хайыахпын баҕарам то буолаттар истэ бохтуна эми этиэхпин баҕарам бу биһи карбюратор инжектор диэн араарбат этибитти Оны хыл аайы биир ити теманы көтөҕөр ылаҕаргайды көтөҕөр көтөҕөр тоҕо карбюратордара арыхайын онтон кини тугунан бу карбюратордара туспа буолан эрки чемпионат аһара булбут били Ону иһин биир этэллэр була. Көбүлэтэр иһин инжектор кытта хатан конкурендаспат диэн күрэххэ дигэнэн Александр Тымырапка туохтаа ол маннык менеджер диэхинэ да. Ити бу бэйэтин табаарыһын бу үөлээннээҕи бигэ сылдьыбыт киһин маннык убаастаан бу маннык күрэхтэһиини тэрийэхэйин диэн этии киллэрэн улус улус баһылыга эмиэ батыгы поддержкалаһан инник хайдар баты хөптүһэн хайаатан мин Тымыров кытта кини представитель буолар. Инни курдук бу хас да улуустарга эмиэ үчүгэй баабыны уолаттардаах уолаттар бу бары эмиэ түмэн дьону түмэн Мэҥэ Хаҥалас буоллун, Нам буоллун, Чурапчы буоллун, көхтөөхтүк Таатта буоллун. Бу булааттан туох этаптар иннилэринээҕи жеребьевка. Жеребьевканы ити Максимов Иннокентий Петрович ыыта сылдьар. Онно бу генерация случайных чисел диэн балай түргэн соҕус буолла дии. Онно көрдөххө ити штурманна кэлэннэр талаллар. Суоппар масатын көрө сылдьар буолуо. Оннуттан итигэнтэн холоро уодьарттаанна дьэ. Ити ким ханнык турарын, ханнык полосаҕа турарын үрдэ эппиэттээх туох. Ол сиргиттэн эмиэ туктаах баҕар ханан эрэ хаары чараас буолан хаалыан сөп, ханан эрэ халыҥ буолан хаалыан сөп, ханан эрэ мэһэйдээх буолан хаалыан сөп. Ол иһинтэн ханна баара спорка буоларын курдук жребий баһарар. Маннык. Жребий оруолу төһөннүрүй? Уолаттар тыытыахха. Дьэрэ. Жребий самый главный тоҕо була. Эдик гылы бэһин бырыһын кыйыы онтон була. Жребийтен. Жребийгин таба таттахына холобур хороҕотто чараас буолар, хороҕотто халыҥ буолар. Оны оны барын барын тэпсэн көрөн кэлэллэр да. Штурманнар. Хаары хайдах ту? Тэпсибэттэ. Киирээри тураҥҥын жребийка тардаҕын. Хас Этап айы. Ото хаар халыҥын чарааһын хантан холобура? Отон массыынан барар була. Орохтор батылла алалла холобур. Аҥаара холобур батылла ахаала була. Быһый диэн ити эһэйнан иһэ буола. А бу Николай диэн. Итинник холобура полосаабыт табыллыбаккайын. Ити жребийттэн эми. Бу туора барбыт буран суола Билин. Эһэдиир диэ. Эһэдиир. Ото бары хуганнаа дебит. Ити туора хаайар диди. Били түнү быһа бербеклээбэккин буланы. Киирэн да сүрдэн кэбиспит буоланы. Тараны аябакын. Инне аттыбытыгар кынньана сир баар этэ. Олиһин буланыттан бу Өлүөхмэ дьоно эһэргэтиримет түгэннэн туһан диэххэ наада. Ити күрэхтэһии буола сиригэр киирэн дьыбаккыт это маннык тэпсибэккит диэн булабыт да. Биһиэхэ суругунан эмиэ ыйытыылар кэллэр, хэп, ону туох тэнийбиттэр этэ. Ульяновскай автомобильный хобуоттар билэллэр да маннык хаха хэригэр. Бу маннык бу маннык күрэхтэһии буолар Николай Гентьевич антах тыһылай били акционердар мунньахтары барар. Онно кини официальный представитель буолла дии. Онно киирэр киирэн маннык проект маннык эрдэ хайыр дибит хаҥада тэрийдэммит презентация курдук иден көрдөрөр онно кини ону биһирииллэр бөҕө буолла дии. Биһирээн билэллэр оннуттан мин лично бэйэм олох тиэнтэ тиийэн тиийэликпин. Тутуһан көрөлүк. Биирдэ тиэн Николай Гестин баран сылдьан сиви киириэмин. А так будто биһи бу российскай производители пропагандалыы буолла дии. Онтон биһиэхэ хака иһигэр Уонна мин биири этиэхпин баарым бу спорт эйгэтигэр уопсайынан бары бары үллэстэн диэбит курдук да. Бары мас тардыһааччы тустуук, сүүрүк буолбаппыт. Именно бу холор бу Вячеслав олорор, Николай олорор ди үлэлээхтэр, хамнастаахтар. Онно кинилэр техникаҕа сыһыаннаахтар. Значит, кинилэр техникаҕа сыһыаннаах буоланнар. Спорт биир эйгэтигэр киирэннэр дьиэлэригэр мэтээл кэтэн киирэллэр. Мэтээл кэтэн киирэллэр бу кинилэр оҕолоро, дьуос дьонноро, аймахтара, дэриэбинэ дьоно иһин биир киһини маннык туохха угуйар диэн чөл олоххо техника сыһыаннаах буолууга, суолга сэрэхтээх буолууга бу биһи нэһилиэкпитигэр уонна нэһилиэккэ бу чемпион республика чемпионнара баар нэһилиэктэрэ элбээн иһэллэр аргайдык итими үчүгэй диэн оннуктан республика чемпиона аҥардас бири сэрэ диэн буолбакка бу аат буолла киһи үйэтин тухары дьэ дьараат Ыйпыттар да хаарайан бу ыытыллыбыт сүрбэттэн таххаһылын устата хаамай элбэхтик ким кыйбытай диэн историяны кыратык кэкэтэн кэпсээтэххэ. Бастакы сылларгыттан биһиэхэ ити 2000 сыллар кэнниттэн Намҥа ыытар эрдэхпинэ ордук элбэхтик Афанасий Большаков Тааттаттан бастыыр этэ. Онон кинини хитээри кайаары хылаайы дьэ ол туга буолааччы Онон бу ол сылларга күрэхтэһиигэнтэн Өлүөхүмэ уолаттара миэнэ кэлээддьибиттэрэ. Бүөһэттэн көрөн манна киирэннэр этэллэр Өлүөхүмэ Өлүөхүмэ баар онно халыҥ хаар онно иһил лакайаны кэлиэхпит дии барар уолаттар бааллар этэ. Кимнээх эбитэ буолуо дии саныыбын. Ол уолаттар көрө буоллаххына аны хэп аны биһи дьэһи кэлиэхпит диэн онтон эмиэ кэлбэттэр. Оттон дьэ быйыл уже Өлүөхүмэ барар буттан интриигибин. Уонна бу биһи историйбыт оттон Нам улууһуттан Бурнашов оттон бар Михаил кини эмиэ Бурнаш диэнтэн биллэр буолар уже ветеранский уровеннар Онон таһынан таһаамай икки төгүллээх чемпиоммут Петр Васильев Шумахер бар кини туһунан бии киинэ уһулан турабыт. Муннаттан кэккэ уолаттар элбэхтэр. Муннан бу хайырымне бу эдэр аҥа аттар тахсан иһэллэрэ үчүгэй дии саныыбын. Бу инжектордар бардылар диэн этэллэр. Бытта. Тэпкеттим. Ити хаар бу былырыыҥҥы хаар үрдээх халыҥ этэ. Көрөргүт улахан скоро ылбат тык бараллар. Уонна бу Виктория бу Габышева эти инники түһэн баран иһэр Ньурба былырыын кыргыттарбыт кыргыттарбыт бастаабыттара. Ол кинигэнтэн база 43 эмиэ хати аңа кыттан эрэ уоннаттан эмиэ үрдэ дьулуурдаах уолаттар. Онон кытта сылдьаллар уонна бу бастаата дии холобура. Эр дьоннорго тэҥҥэ баран диye. Тэҥҥэ баран оттон били стартыгар арыйан тахадьыбыта онтон били разгонан ылан эмиэ ити бу маан Вячеслав Путин курдук передаточный тугун түбэһиннэрэн онтон барс массыына дыкайдык тугун ыллаҕына ылла даҕаны ыһыктыбат. Иван Иванович, Өлүөхүмэ хаар төһө халык чарай диэххэ. Быйыл хаарбыт үчүгэй диэххэ наана. Былырыҥҥы токолоотоххуна быйыл хаара лаппа өлбөх уус. Гынан баран ото дьыллар араас буолаллар, халыҥ да хаардар бааллар, но быйыл үчүгэй хаара халыҥ, халыҥ диэххэ наана. Өлүөхүмэ эҥэр һылаас буолар дии, халлаан үксүн, да? Алҕаһаап буллахпына. Арый да кыһыммыт сымнаҕас буолар. Киин улуустары холоотохпуна, хоту улуустары холоотохпуна. Гынан баран бу кэлин сылларга эмиэ тымныйар буолла. Бэһэ били көтөн кэлбитим манна Дьокуускайга. Манна һылаас Өлүөхүмэттээр. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит өссө биир сюжеты бэлэмнээтибит, ону көрөн ааһыаххайыҥ диэн холбуубут. Дьэ доҕоттор, бу буоллаҕа дии өрөгөй түгэнэ. Майкл Ефремов, Вячеслав Вячеслав Винокуров, да, уолаттар, эҕэрдэ буолуохтун, аҕыс кыайыы школаҕа тиийд уоннаттан билигин эрэллээхтик олох жирнай точканы туруордугут. Эҕэрдэ! Уоннаттан хайдах аастай ол туһунан? Хаар аныры халыҥ. Просто массыына бары иҥнэллэр. Бэйэм иҥнэбит. Яамын чэпчии буолан те оны маарын уойбаттан сүбэ ымлыппыт. Неттан команда үлэтин түмүгэ эҕэрдэлиибит Майкл. Оннуттан бу сыалга төһө өр үлэлээтигитий, элбэх сыра сылба бараннаҕа дии. Бастаан хаҕалырбытыгар баш голый раматтан хаҕалаабыппыт. Онно буллаана Быһый экипаж ыалдьааччылара кэлэннэр ырыта тураллар. Да, Анааҕын үллэһин, хайдах киирсии буолла? Аутай киирсии. Олох хайанныттан кыайыахтаахпыт диэн биэти бара кэлэллэр ба. Кыайа кэлэллэр. Онтон Кыйы кэлэллэр. сүүмэрдээһини хайдах ааспыккытый? Хаһыс миэстэнэн Сүүмэрдээһини бастакы заездпытыгар иккис киирбиппит. Дьэ ити курдук Кыайыылаахтар санааларын көрөн истэн аастыбыт. Кинилэр оттон бүгүн студияҕа бааллар. Эмиэ бэйэлэрин көрөннөр уолаттар үөрэллэр, мичээрдииллэр диэххэ. Онуттан ити масна иһин көрөн аастыбыт. Вот инньэ эмиэ каркас барыта ирдэбил быһыытынан Ити бу хорох уолаттарга итинник каркас биһи итинникке иһин биир бу федерация ирдэбилинэн инникки бу бааҕын ведей экипаж эппитигэр итиннэ сыаллаан үлэ ыытабыт. Ылаайы бир тугара гайды киллэр ки эмискэ барыта хатаммат була ди. Уонна бу этэргэ ди маана эппитин курдук манна сертифицированный инник каркас оҥорор туох хуох диэн хөп уонна баар да буоллаҕына үрдээх ыалахан ыанаҕа эмиэ. Онтон бу бэйэлэрэ оҥороллор оннуттан биһи буоллаҕына итинник ити ити направление иһин биир үлэни ыытабыт. Ити безопасность өттүгэр эрэхтээх буолуу өттүгэр уонна иһин биир биһи иһин биир биһи Россия автомобильнай федерациятыттан анньынабыт да туохуттан. Кини уже быраабата тугу да токуйдун наада туох бар торуллан турар онтон кинилэр ол кинилэр дэбилэринэн маны хакарына федерация миэрдэбилинэн күрэх күрэхтэһии тугунан оннук оҥоһуллартан барыта уже толкуйданан турар дьиҥинэн була дии ирдэбил ону просто ону тутуһуохпутун онно бу спортсмен уолаттар онну хаҕырыйыахпытын ол диэки баран иһиэхпитин наада диэн сылаайа гайдык киллэрэн иһиэхпитин наада. Кыайыыга дьулуур диэн холобура эһи хайда өйдүүгүтүй? Кыайыыга дьулуур диэни. Онуттан ити массыына ыйааһына чэпчэки осын кыайыы кэлэргэр туох улахан сабыдыаллааҕа диэх. Тете хэрэбиэ диэтибит, биэһэн бырыһан онно сытар диэтибит. Алгы өссө холобура киһи тугулан этэрий? Тун мотуругар сытарбыттан. Оппор штурман үлэтэ мир хайанна аҥара урут бырыһын диэххэ дуу. Уонна үксэ моторга бар. Ол күннэри түүннэри иһин биир үлэ түмүгэ. Такым буолуу бар. Мен ханабыр дисциплина ми улахан оруолу оонньуур буолу. Команда үлэтэ буола буллаати барыта биир аңырда суоппар буолбатах. Таме олох бары бир үлэлээх дьоннорбут Үлэлээн бүтэн, үлэбит кэнниттэн гаражка мустаммыт, оҥостобут, дьарыктана таххабыт. Онон курдук үлэлэр иһин бир үлэ үлэттэн үлэ таххан иһэр, гаражка оҥостууга. Аны барытын откладывайдаан испэккэ бүтэрэ барытын кэмиттэн кэмигэр боппуруоһу быһааран иһиэххэ наада алдьаммыт туохтары. Онно таһаамый туох ити бу ити гылы затратнай күрэх була ди. Иннигинэн иннэ холобур ити биһиэхэ оту түгэнэн туһанан спонсордыгынан махтанах баарабын. Биһи бу Гром экипаж биһиэхэ буллаҕына хылаайы мясной маркет, мясной двор, эксперт телеком көмөлөһөллөр. Хылаайы иннигинэн үчүгэй өйдөөх холобур. Спонсорды буолах үчүгүйдэр. Иннигинэн билин хапчаас тыгырахан. Бэдьиимит да ыарахан. Оннук курдук. Үп-харчы өттүнэн эмиэ ити туох буолаа дии. Хороҕор оннук тиийбэт диэн холобур чааска онтон мантан спонсордар баар буоланнар хата. Өйүүр өйдүүр дьон баар булан эһиги спорку сайдар буллаабыт. Оннук баара спорт оннук. Холор бу проект проект дигинен толкуйданар элбэх проект толкуйданар була ди. Но оччолооттоох кэмҥэ бу Колби Николай Никитич өйөбөтөҕө буоллар да ми бу проект ханан эраттан химэлийэн ангайдык олох хайаан хаалыата. Оннук түгэннэр бааллар этэ мин бу түгэммэр билис бирок боламман биэрбэккэлэр мээнэ туора түгэтэн бииспин хайын бэйэм үлэлээммин ону онон ол хаттыгынан биристэби ылан түгэтэр моменнарым баалар. Тоҕо диэтэххэ мин за Макарайымын көмүс хайаммын били тугун түһэримээри да. Оннук ыарахан түгэннэр бааллар этэ. Бу барыта үчүгэй баат барбатаҕа. Да ыарахан арааһынай. Ону олох ханаа мин түһэр кэмнэрэ бааллар ону били кыттар уолаттар ыйытар ыйытал хайа хаан караймын хаан була диэтэхтэн уже атын буолаалы эбэтэ оҥорор оннук кытар оннук моменнар эмиэ бааллар те бу барыта эмискэ оннук батах туох баар барытан ааспыппыт Уругой не буду диэбит. Ол иһин буоллаҕына, оттон бу билигин маннык бу улахан компания, Норкол курдук компания диэбит мин олох улаханна долгуйабын Махтанабыт бүгүн кэлэн бу булары тура тэрээһин туһунан кэпсээбиккитигэр кыттааччыларга ситиһиилэри этэҥҥэ айаннаан тиийэн сири бууру аһатан айан сырыы табылларыгар баҕарабыт. Тиийэхтээх эргитэр тэҥ айаннаан тиийэн ситиилэхтик кыттаргытыгар тэрийээччилэргэ оттон эмиэ табыллыыны күн-дьыл туран биэрэригэр баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүккүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолуҥ, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.